Nyob zoo rau ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws hmov thiab tshua. Hnub no kuv Suab Moob xov xwm yuav tuaj tham txog xov xwm ntawm teb chaws Yuxias thiab Ukraina, thov sawv daws soj ntsuam caum kuv. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua, nyob rau tsov rog ntiaj teb Ukraina thiab Yuxias, yuav tsis paub hnub twg li yog hnub kawg thiab lub teb chaws twg yuav yog teb chaws yeej ntawm tsov rog zaum no. Thov peb sawv daws soj ntsuam thiab caum kuv xov xwm Suab Moob. Ua ntej ntawd kuv yuav coj peb mus noog ib qho zuj zus vim li cas thiaj muaj tsov rog nyob rau Yuxias thiab Ukraina. Ua ntej ntawd peb los noog txog Tuam Thawj Putin yug tau tsev neeg zoo li cas thiab nws loj hlob thiab nws hla dhau txoj kev txom nyem li cas. Thov sawv daws soj ntsuam caum kuv ua ke. Tuam Thawj Putin nyob rau lub teb chaws Yuxias lossis lub teb chaws Nga, yug xyoo 1952 nyob rau lub nroog Leningrad. Putin txiv yog ib tug tub rog raug mob nyob rau tsov rog ntiaj teb zaum ob xyoo 1945. Putin niam yog ib tug koo nyees yuav luag tuag rau lub neej txoj sia thaum lub teb chaws Yuxias muaj txoj kev tsheb pluag ntawd. Putin ob tug tij laug tau tag lub neej txoj sia nyob thaum tsov rog ntiaj teb zaum ob xyoo 1945 ntawd thiab. Putin loj hlob zoo li ib zaj npau suav nyob rau tsev neeg tawg tag, nyob rau txhua tsev neeg lub neej thaum ntawd. Muab saib los Putin yog ib tug neeg tsis yug tau rau tsev neeg ua nom ua tswv lossis muaj txiag nplua nuj. Putin tau ntaub ntawv thaum ntawd tau sau tseg cia tias Putin yog ib tug me nyuam tub kawm txhoj pob nyiam sib ntaus. Putin nyiam kawm tes taw xws li ntau yam. Tuam Thawj Putin yog ib tug xyum xeeb tau tuab ceev xwm tso nyob rau Xeev Xab Daj los yog soj ntsuam txhua hnub. Putin yog ib tug tub kawm txawj ntse, kawm tau zoo. Putin txoj kev npau suav yog ib tug tub coj lus teb chaws Yuxias lossis Nga nyob rau lwm lub teb chaws. Thaum Putin kawm ntawv tiav rau tsev kawm high school, Putin tau mus kawm lub tsev kawm qib siab yog kev cai lij choj tub ceev xwm. Coob leej ntau tus thaum ntawd xav tsis txog tias Tuam Thawj Putin yuav ua tau li qhov nws ua. No yog ib qhov hom phiaj nyob rau txoj kev npau suav ntawm Tuam Thawj Putin tau los ua ib tug tub teem npauv nyob rau Uim Npas teb chaws Lias Xus thaum ntawd. Hmoov zoo nyob rau thaum Putin tseem kawm kev cai lij choj tub ceev xwm, tau ntsib xib hwb zauv xwm Anatoly Sobchak, yog ib tug xib hwb coj Putin mus rau txoj kev ua teb ua chaw, coj teb coj chaw, lossis luag Nyab Laj hu ua chính trị gia. Muab hais los, yog tias Putin tsis ntsib tau xib hwb zauv xwm Anatoly Sobchak, tej zaum twb tsis coj Putin ua lub neej ua teb ua chaw thiab coj teb coj chaw li hnub nim no. Dhau 10 lub xyoo Putin tau ua nom ua tswv, Putin tau xaiv tsom mus nyob rau coj lus teb chaws, lub teb chaws Đức. Txog xyoo 1990, Putin rov tau los rau lub niam nroog Leningrad, lub niam nroog loj thib ob nyob rau lub teb chaws Yuxias los teb chaws Nga thaum ntawd, ua ib tug tub coj lus rau thawj niam nroog Leningrad. Putin rov hmoov zoo dua yog los tau ua tub coj lus rau zauv xwm Anatoly Sobchak, ua thawj kav niam nroog tag nrho coj Putin mus ua txoj kev ua teb ua chaw thiab nyiam teb nyiam chaw zoo li txoj kev mus ncaj tsis muaj mus nkhaus. Txog lub 7 hli xyoo 1998, Putin tau xaiv tsom ua thawj coj pab pawg ntawm uas Putin tau ua nom ua tswv, pab uas Ủy ban Tình báo Quốc gia Liên Xô thaum ntawd. Thaum no coj rau hauv lub teb chaws Yuxias ua tau kev tshwm sim tuam thawj lub teb chaws Yuxias thaum ntawd yog Johnson lossis Johnson ua tuam thawj. Yog ib tug neeg coj tau zoo thiab coj ncaj, muaj lub peev xwm loj, tiam sis tsis muaj lub hom phiaj loj deb coj lub teb chaws Yuxias mus rau txoj kev vam meej, coj cuag li lwm lub teb chaws ntiaj teb. Thaum no lub teb chaws Yuxias poob los rau txoj kev txom nyem. Cov nom tswv loj nyob rau teb chaws Yuxias noj nyiaj teb chaws, noj nyiaj pej xeem, yuam pej xeem ua qhev tsis them nyiaj rau pej xeem. Thaum tuam thawj Johnson pom tau tias nws tus kheej coj tsis tau lub teb chaws Yuxias lawm, tuam thawj Johnson thiaj tso txoj cai rau Putin, yog tus neeg uas tuam thawj Johnson ntseeg yuav coj tau lub teb chaws Yuxias mus lawm tom ntej, yuav tuaj coj tau haiv neeg Yuxias koom siab thooj ntsws, coj lub teb chaws Yuxias hla dhau kev txom nyem, rov mus muaj suab muaj npe li Liên Xô thaum ntawd. Nyob rau tam sim no los haiv neeg Yuxias kuj tseem pom tau tias yog ib qho zoo tag nrho rau lub teb chaws Yuxias tam sim no. Txawm mas 31 lub 12 hlis xyoo 1999, xov xwm teb chaws Yuxias thawj zaug xa tawm rau teb chaws Yuxias ntiaj teb teb chaws paub tias Yuxias rov los muaj suab nrov npe li Liên Xô yav tas los. Nyob rau hmo 31 lub 12 hlis xyoo 1999, Putin tsuas tham xov xwm tshaj tawm tias kuv yuav coj lub teb chaws Yuxias rov los zoo li qub Liên Xô yav tas los. Yog li no lauj, thaum Putin tau sawv los ua thawj coj lub teb chaws Yuxias, thaum ntawd lub teb chaws Yuxias tab tom poob rau txoj kev txom nyem tshaj plaws. Putin thiaj sawv coj haiv neeg Yuxias sawv los ua nyiam teb nyiam chaw, sib hlub sib pab txhawb nqa haiv neeg Yuxias vam meej los rau lub ntiaj teb vam meej. Thaum lub teb chaws Yuxias muaj Putin sawv los ua tus coj, ces lub teb chaws Yuxias zoo li lub nkoj uas nyob rau hiav txwv twb muaj tswv lawv kav mus cuag ntug. Tiam sis cov teb chaws xws li Meskas thiab Tsau Au txwv lag luam Meskas yam tsis pub vam meej. Putin yog ib tug tuam thawj muaj lub peev xwm loj dav, coj tau lub teb chaws Yuxias nplua nuj zuj zus. Tsis tas li yog ib tug neeg nyiam txhua leej txhua tus, xws li tej me nyuam yaus, tsav nkoj, caij nees ua si, thiab ua rau tag nrho haiv neeg Yuxias xav kom Putin ua lawv tus thawj coj tas nws sim neej. Putin yog ib tug coj lub teb chaws Yuxias rov muaj suab nrov npe li Putin tshaj tawm sawv los ua tuam thawj lub teb chaws Yuxias. Txoj kev lag luam ntawm Meskas thiab cov teb chaws Tsau Au rau Yuxias yam tsis muaj qab hau dab tsi. Thaum Meskas nrhiav txoj kev coj cov teb chaws thaum ub nyob rau Liên Xô lossis teb chaws Liên bang Xô Viết coj los nkag rau pab pawg tub rog NATO. Tsis tas li Meskas txwv lag luam tsis pub Yuxias xa roj av lossis zaus mom tuaj muag rau cov teb chaws Tsau Au, vim tias Meskas xav xa Meskas cov tuaj muag rau teb chaws Tsau Au thiab. Peb ib tsoom noog sawv daws mov tib tshua, muab tuav xam thiab hais los, 22 lub xyoo dhau los tuam thawj Putin coj lub teb chaws Yuxias rov los muaj suab nrov npe li thaum ntej Liên Xô ntawd. Rov los muaj suab nrov npe li thaum Liên Xô ntawd. Kev laj kev luam xws li khoa học kỹ thuật cuab yeej cuab tas hauv lub ntiaj teb, khoa học kỹ thuật cuab yeej cuab tas hauv lub teb chaws Yuxias caum cuag ntiaj teb neeg. Muaj ntau yav tseem tshaj ntiaj teb lawm thiab. Peb ib tsoom noog sawv daws mov tib tshua. Yog li ntawd, lub teb chaws Yuxias nws thiaj li rov muaj suab nrov npe li niaj hnub niam no. Peb pom tau hais tias coj lub teb chaws Yuxias rov los ua ib lub teb chaws loj muaj zog thiab yuav sib tw nrog lwm lub teb chaws loj hauv lub ntiaj teb no sib tw mus lawm tom ntej xws li Amelikas los yog Tsoob Kuaj, coj lub teb chaws vam meej nrog lub ntiaj teb mus rau rov lawm tom ntej. Kuv ib tsoom noog sawv daws, yog tias nej hnov thiab nej pom lawm, nej ho pab đăng ký thiab subscribe pub rau kuv, kuv yuav tham zuj zus tsov rog Yuxias mus, thiab peb yuav caum seb tsov rog zaum no yuav coj lub ntiaj teb no mus ua thaum xaus li cas. Thov nej sawv daws soj ntsuam kuv, ua tsaug rau peb txhua leej txhua tus, noj qab nyob zoo.